portiere se fa qualcosa. Prendilo! Brava, Gaia! Michela, sei fuori, Michela! Michela, sei fuori! Vai lì! No, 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 no. Tira! Tira! Vabbè, allora, con questo purtroppo rientro una volta, che diventa... Sì! Brava Gaia! Vai, vai, vai. Dai, forza! Dai, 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 dai! Tuo, Piove, tuo! E non si passa! Ah, sì, guarda, mi sono portato da leggere. Mi sono portato da leggere. Comunque penso che tu abbia fatto. Dai. Bella, bella. Bello! Raga, tirate! Tira! Bravo, sì! Dai, dai, dai! Dai, sì, tira! Tira! Ecco.